Nakoy kuan dia close up. Vlog naman yun. Dab o cream silk ako. Dab of green silk? Ah. Si color sa dab? Pink o blue. Katong bago na, katong puti? Ay, tong kuan, tong conditioner, serum. Serum? Wala ko pa dala ito. Nami ato. Dab. Baka dab. Pink o blue. Isa-isa lang kakuan. To shampoo na? Ah, shampoo. Isa-isa lang kadosina? Isa ko yun. Yung mayroon sa madala sa mga siguro da? Gamay ni. Sunset, cream silk mo lang. Sunsilk na cream silk. Green. Sunset green. Blue, pink, isa-isa. Ayan, sunset green, pink o green o. Yung imong cream silk, green o pink. Hindi, cream silk to ba na? Ah, cream silk to, green o pink. So isa. Ang sunset, di kang kuha. Sunsilk. Itong promo kaya pa na, 11 plus 1? Para may duha book pink na lang available sa promo. Sunset green. Okay,